écoute, maman est près de toi. Faut lui dire, maman, c'est quelqu'un pour toi. Ah, c'est monsieur la dernière fois. Bon, je vais la chercher. Je crois qu'elle est dans son bain. Et je sais pas si elle va pouvoir venir. Dis-lui, je t'en prie. Dis-lui, c'est important. Mais il attend. Chose à ma maman, elle me fait toujours des grands signes et elle me dit toujours tout bas, mais pour que je sois là. Raconte-moi comment est ta maison, apprends-tu bien chaque soir toutes tes leçons. Oh oui, mais quand maman travaille, c'est la voisine qui m'emmène à l'école. Il n'y a qu'une signature sur mon carnet, les autres sont de leur papa, pas moi. Oh dis-lui que j'ai mal. Si mal depuis 6 ans, et c'était ton âge, mon enfant. Ah non, moi j'ai 5 ans. Mais dis, tu la connaissais ma maman avant? Pourtant elle m'a jamais parlé de toi. Tu restes là, hein? Le téléphone pleure quand elle ne vient pas. Quand je lui crie, je t'aime, les mots se meurt dans l'écouteur. Oui, le téléphone pleure, ne raccroche pas. Je suis si près de toi avec la voix. Seras-tu aux prochaines vacances à l'hôtel Beau Rivage? Aimes-tu la plage? Oui, j'adore me baigner. Maintenant, je sais nager. Mais dis donc, comment tu connais l'hôtel Beau Rivage? T'y étais, toi, Sainte-Maxime? Oh, dis-lui toute ma peine. Combien toutes les deux, moi, je vous aime. Tu nous aimes? Mais je t'ai jamais vu, moi. Mais qu'est-ce que t'as? Pourquoi t'as changé de voix? Mais tu pleures? Pourquoi? Oh, le téléphone pleure quand elle ne vient pas. Quand je lui crie, je t'aime, les mots se meurent dans les couteaux. Et le téléphone pleure, non, ne raccroche pas. Je suis si près de toi avec la voix. Dis, écoute-moi. Oui, le téléphone pleure pour la dernière fois, car je serai demain au fond d'un drap. Oh, dis, mais retiens-la. Allons, insiste. Elle est partie. Si elle est partie, alors tant pis. Au revoir, monsieur. Au revoir, petite.